Dajjal ini sudah datang, akan datang, atau sedang ada. Maka hadis diriwayatkan oleh Fatimah binti Qais. Hadisnya sahih, tidak ada keraguan di dalamnya. Hadis yang paling tinggi kualitinya adalah sahih. Di bawah sahih adalah hasan. Di bawah hasan adalah dhaif. Di bawah dhaif adalah maudhu'. Hadis palsu, tak boleh dipakai sama sekali. Sedangkan hadis dhaif masih boleh dipakai. Sepakat ulama ahli hadis, bila hadis itu dhaif, tapi dia cukup 5 syarat, masih lagi boleh dipakai. Pertama, dia tidak bicara masalah akidah. Bila ada hadis dhaif tentang akidah, gugur, tak boleh pakai. Yang kedua, dia tidak bicara tentang halal haram. Kerana hadis dhaif tak boleh menetapkan hukum halal haram. Yang ketiga, tiada perawi periwayatnya kadzab, pendusta. Sebab dia kadzab, maka hadisnya maudhu'. Yang keempat, dia masih lagi bernaung di bawah hadis sahih. Contoh, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Hadis dhaif, tapi masih bernaung pada hadis sahih yang menyuruh untuk berdoa. Contoh, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Hadis dhaif, tapi dia masih bernaung pada hadis sahih, maka masih boleh diamalkan. Yang kelima, dia untuk fadail a'mal, untuk memberikan motivasi, untuk memberikan semangat untuk beramal. Utlubul ilma walau bisin, tutul ilmu walaupun ke negeri Cina. Hadis dhaif, tapi masih boleh kita sampaikan kerana ianya memberikan semangat untuk belajar, menuntut ilmu. Maka hadis-hadis semacam ini kita temukan banyak dalam kitab-kitab. Bila ada orang mengatakan, jangan pakai kitab ini sebab isinya banyak hadis dhaif. Jangan pakai kitab ini sebab banyak hadis dhaif. Bila demikian, maka kita tidak akan pakai Sunan Tirmizi sebab dalam Sunan Tirmizi ada hadis dhaif. Kita tidak akan pakai Sunan Abi Daud sebab dalam Sunan Abi Daud ada hadis dhaif. Bahkan kita tidak akan pakai Muwatta' Malik, padahal kitab hadis paling tua yang ada saat ini Muwatta' Malik. Malik meninggal tahun 179, lebih tua daripada Imam Syafi'i, lebih tua daripada Sahih Al-Bukhari. Tapi maknanya bahwa hadis dhaif boleh dipakai. Bahkan kitab Musnad Ahmad bin Hanbal yang isinya lebih daripada 30.000 hadis, tetap di dalamnya ada hadis dhaif. Bahkan Imam Bukhari pun menulis kitab yang isi di dalamnya ada hadis dhaif, tapi bukan Sahih Bukhari. Sahih Bukhari sepakat ulama 7.275 hadis, semuanya sahih. Sedangkan Imam Bukhari menulis satu kitab berjudul Adabul Mufrad. Di dalam kitab Adabul Mufrad banyak hadis-hadis dhaif. Mengapa Imam Bukhari menulis hadis dhaif dalam Adabul Mufrad? Tak fahamkah dia bahwa hadis ini dhaif? Dia tahu ini hadis dhaif, tapi kerana bukan masalah akidah, bukan masalah hukum fiqh, bukan masalah halal haram, untuk fadail a'mal. Begitulah tentang hadis dhaif. Kenapa saya bahaskan hadis dhaif tentang Dajjal? Sebab dalam masalah Dajjal juga banyak hadis dhaif dan hadis palsu. Yang hadis dhaif kita buang sebab ini masalah akidah. Yang hadis palsu kita buang sebab ini tak boleh kita pakai. Man kadzdzaba alayya muta'ammidan, sesiapa sahaja yang berdusta terhadap diriku secara sengaja, falyatabawwa maq'adahu minan nar, siapkanlah tempat duduk kerusi daripada api neraka jahanam. Wal iyadzu billah, na'udzubillah. Adapun hadis Fatimah binti Qais, hadisnya sahih tentang Tamim Ad-Dari, bahwa ia sampai ke suatu pulau bersama sahabat-sahabatnya, lalu sampailah mereka dalam sebuah dir, tempat ibadah yang tua milik orang Yahudi zaman dahulu kala. Mereka menemukan seorang yang terbelenggu, lalu mereka berbicara dan orang itu bertanya, min aina antum, dari mana kamu berasal? Minal Arab, kami berasal dari Arab. Lalu orang ini bertanya, apakah Nakhlu Baisan? Nakhlu korma, Baisan nama suatu kawasan yang berada di negeri Syam. Bila disebut kata Syam, sekarang menjadi 4 negara: Jordan, Suriah, Lebanon, Palestin. Li'ila fi Quraisy, perjalanan orang Quraisy. Ila fihim rihlatash syita was-saif, perjalanan syita musim sejuk, saif musim panas. Makkah di tengah, Yaman di bawah, Syam di atas. Inilah perjalanan bisnis mereka. Pada masa musim sejuk mereka pergi ke Yaman. Pada masa musim panas mereka pergi ke Syam, Yaman, Saudi Arabia, Jordan, Palestin, Suriah, Lebanon. Perjalanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga perjalanan datuk-datuknya, perjalanan Muhammad, Abdullah, Abdul Muttalib, Hashim, Abdi Manaf, Qusay. Mereka melakukan perjalanan panjang, 6 bulan ke bawah, 6 bulan ke atas.
pada masa musim haji, mereka berkumpul di Baitullah. Dalam perjalanan panjang ke Yaman itu, sekelompok orang ini bertemu dengan makhluk yang bertanya, dari mana kamu berasal? Kami datang dari Jazirah Arab. Apakah nakhlu baisan masih berbuah? Maka mereka menjawab, ya, nakhlu baisan masih berbuah. Sampai masanya nanti nakhlu baisan, buah korma yang ada di negeri Baisan, akan mengering. Di saat itulah Dajjal tak lama akan keluar. Apakah hari ini nakhlu Baisan masih berbuah? Masya Allah, tabarakallah, wal'iyadzubillah. Allah menunjukkan kebenaran hadis Nabi Muhammad SAW. Nakhlu Baisan hari ini berkurang, bahkan sebagiannya mati, pokok-pokoknya mengering. Bagi sesiapa yang tak percaya, pergilah ke Baisan, menyaksikan bagaimana batang-batang korma Baisan mengering dan mati. Padahal dulu semua mereka memakan buah korma ini seperti korma yang ada di kota Al-Madinah Al-Munawwarah. Lalu kemudian dia bertanya, bagaimana dengan Buhairah Tabariyah? Buhairah danau seperti Al-Bahrul Mayyit, letaknya di Palestin yang sedang dijajah oleh Israel laknatullah alaihim. Lalu mereka bertanya, apa yang terjadi dengan Buhairah Tabariyah? Masih adakah airnya? Maka orang-orang Arab ini menjawab, ya, airnya masih lagi banyak. Nanti sampai masanya ia akan mengering. Saat itulah Dajjal akan keluar. Subhanallah, Masya Allah. Hari ini terjadi kekeringan yang luar biasa. Persediaan air Israel diantaranya adalah dari Buhairah Tabariyah, Danau Tiberias. Dan itu sekarang sedang mengalami kekeringan yang luar biasa. Masih lagi ada sebagiannya air, tapi tanah-tanah yang menonjol ke atas sudah seperti pulau-pulau kecil di atas danau. Lalu kemudian pertanyaan yang ketiga tentang Ain Zaghar. Ain, mata air, Zaghar, yang ada di tepi Bahrul Mayyit, Jordan, yaitu laut mati. Tempat dulu Allah pernah menurunkan azab. Ja'alna 'aliyaha safilaha. Kami jadikan bagian atas turun ke bawah, bagian bawah naik ke atas. Amtarna 'alaihim hijaratan. Kami hujani mereka dengan hijarah batu min sijilim mandud, dari tanah liat yang terbakar. Kaum Sadum, atatuna rijala syahwatan min dunin nisa. Mengapa kalian mendatangi lelaki bersyahwat padahal ada perempuan? Mereka sudah melakukan perbuatan itu. Dan sekarang sejarah berulang, musim berganti. Memanglah dunia ini panggung sandiwara, isinya itu-itu saja. Masa berubah, tapi isi dunia tetap itu-itu juga. LGBT yang dulu pernah menjadi laknat, hari ini merajalela, berbahaya. Penyakit yang tidak ada obatnya, hari ini pun datang lagi kembali. Di ujung tepi laut itu, laut mati itu, ada air tawar bernama Ain Zaghar. Bila nanti dia, masih adakah Ain Zaghar itu? Mereka menjawab, masih. Masih tawarkah airnya? Masih. Nanti sampai masanya, Ain Zaghar akan tersumbat. Dan hari ini terbukti, 3 tanda yang ada dalam hadis riwayat Fatimah binti Qais terbukti dengan nyata. Dibahas oleh para ulama, tidak hanya pada ulama yang alim dalam masalah Quran Sunnah, tapi juga alim saintifik, mengerti tentang arkeologi, mengerti tentang astronomik. Mereka sudah kajikan masalah ini dan mereka percaya bahwa kejadian yang disampaikan Nabi Muhammad SAW, kita beriman dan percaya kerana ia bicara bukan kerana fikiran dan hatinya. Wa ma yantiqu 'anil hawa, dia tidak memperturutkan hawa nafsu. In huwa illa wahyun yuha, melainkan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita malam ini bukanlah membuat kita menjadi orang yang ketakutan. Saya tak ingin selepas kajian ini semua balik ke rumah dalam keadaan ketakutan sehingga tidur tak lelap, makan tak kenyang. Esok pagi semua kirimkan komen ke pengerusi masjid supaya Ustaz Somad jangan datang lagi ke Selangor. Sebab dia menakut-nakuti sahaja. Makna kaji kita malam ini adalah supaya kita berhati-hati, waspada, ajarkan anak-anak membaca Al-Quran, berzikir. Selepas itu serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza azamta, bila engkau sudah azam kuat, fatawakkal 'ala Allah. Jangan terlalu lama banyak berpikir. Kita disuruh berpikir, afala ta'qilun, afala tatafakkarun. Tapi ada yang lebih hebat daripada berpikir adalah beramal. Falyabudu rabb hadzal bait. Banyak-banyak sajalah kamu beribadah menyembah Allah Ta'ala
Bila kamu banyak beribadah, Allah akan berikan kamu dua. Apa dia? Allazi at'amahum min ju'. Bila kamu lapar, dia akan kenyangkan kamu. Wa amanahum min khauf. Dan bila kamu takut, dia akan berikan kekuatan kepada kamu. Di mana letak ketakutan itu? Ala fil jasadi mudghah. Di dalam jasad itu ada segumpal. Mukjizat Nabi Muhammad SAW. Sesiapa sahaja yang menggumpalkan, mengepalkan tangannya, maka sebesar itulah jantungnya. Abdul Somad, orangnya tidak terlalu besar, maka sebesar itu pula lah jantungnya, sebelah kiri. Ala fil jasadi mudghah. Di dalam jasadmu itu ada sekepal, ada segumpal. Idza salahat salahal jasadu kulluh. Bila dia baik, yang lain ikut menjadi baik. Wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh. Bila dia rosak, maka yang lain ikut menjadi rosak. Kita orang Melayu menyebut dia jantung, sebab bentuk dia macam jantung pisang. Tapi orang Arab yang pokok pisang tak tumbuh, maka mereka tidak menyebutnya jantung, tapi mereka menyebutnya sonubar. Kerana bentuknya seperti buah sonubar. Orang Melayu pun menyebut juga kata sonubar. Hati sonubari. Pines. Buah. Bentuknya seperti jantung. Tapi ianya tumbuh di gurun pasir Sahara. Maka menyebut sonubar. Apakah sonubar yang zahir? Bila dibelah jantung ayam, bila dibelah dada kelinci, dada kambing, sapi, unta, maka kita akan temukan. Itukah dia? Bukan. Sebab itu yang zahir. Ada yang batin. Yang batin itu disebut dengan nurani. Maka kita pun menyebut hati sonubari dan hati nurani. Hati yang dipenuhi oleh nur, cahaya. Bila hati itu dipenuhi cahaya, maka tiada takut di dalamnya, tiada cemas di dalamnya. Orang yang tegap gagah perkasa, ternyata dalam hatinya ada rasa takut. Apa yang dia takutkan? Yang dia takutkan bukan musuh, bukan pasukan bala tentera. Yang dia takutkan anak bayi kecil yang menarik mahkotanya. Dalam mimpi dia melihat, datanglah sesosok bayi kecil yang menarik mahkota di kepalanya. Ketika dia terbangun, dia menggeletar, dia ketakutan. Dia kumpulkan semua tukang-tukang sihir, takbir-takbir mimpi. Dia bertanya, wahai para bomoh, para dukun, aku malam tadi melihat ada sesosok anak kecil menarik mahkotaku. Apa ini? Mereka berkata, itulah dia, bayi yang baru saja lahir di negeri ini. Dan dia akan menjadi penguasa. Dan dia akan menarik kuasamu. Fir'aun. Ketakutan. Dia takut kepada bayi yang kecil. Menunjukkan bahawa orang yang sehebat Fir'aun pun tetap ada rasa takut dalam hatinya. Sebaliknya, perempuan yang baru saja hamil, melahirkan anak, tapi tak ada rasa takut dalam hatinya. Dia letakkan anak itu di dalam kotak kayu. Dia hanyutkan ke sungai. Mana rasa takutnya? Mengapa Fir'aun yang besar, gagah, perkasa, takut? Mengapa perempuan yang dikatakan lemah, rendah dan hina, tak ada takut? Kerana hati bukan punya kita, hati punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita selalu minta kepada Allah, ya muqallibal qulub, wahai engkau yang membolak-balikkan hati, sabbit qalbi, kokohkan hatiku, ala dinik, dalam agamamu, wa ala ta'atik, dalam ketaatan kepadamu. Hanya Allah Ta'ala sajalah yang dapat menghilangkan rasa takut dan cemas. Oleh sebab itu apa kata Allah? Ala, ketahuilah, inna awliya Allah, wali-wali Allah. Siapa wali Allah? Apakah orang yang berjalan di atas air? Apakah orang yang berjalan di atas awan? Idza ra'aitar rajul, bila kau pandang ada seorang lelaki yamshi 'alal ma', berjalan di atas air, yatiru fil hawa, terbang di atas awan, la taghtar, jangan kau tertipu. La taghtar, jangan kau terpukau. Kenapa? Kerana iblis pun mampu melakukan perbuatan itu. Tapi pandanglah pada istiqamahnya di jalan Allah. Sibuk, dalam keadaan susah, dalam keadaan senang, tapi tetap dia istiqamah. Itulah yang dikatakan para ulama tasawuf, al-istiqamah, satu istiqamah khairum min alfi karamah, lebih baik daripada 1000 karamah. Tak ada makna engkau banyak karamah bila tidak ada istiqamah. Alhamdulillah, malam ini tak semuanya datang dari rumah, tapi ada yang datang dari pejabat, ada yang datang dalam keadaan letih dan lelah, tapi tetap istiqamah. Mudah-mudahan anak cucu cicit kita semuanya istiqamah sampai akhir hayat insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Tadi manakala kita lepas tasyahud sebelum salam, kita berdoa kepada Allah menurut hadis sahih dalam Sahih Muslim yang ditulis oleh Imam Muslim Ibnul Hajjaj Al-Qushairi An-Naisaburi.
Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada azab jahannam. Wa min azabil qabri. Aku berlindung kepada Engkau daripada azab kubur. Wa min fitnatil mahya wal mamat. Aku berlindung kepada Engkau daripada fitnah hidup dan mati. Wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Dan aku berlindung kepada Engkau daripada syarri keburukan fitnatil masihid dajjal, kejahatan al-masih ad-dajjal. Mengapa ada al-masih di ujung kata ini ditambahkan kata dajjal? Kerana ada al-masih Isa ibnu Maryam, ada pula al-masih dajjal. Kerana keduanya memiliki persamaan yang tiada boleh dibezakan kecuali oleh orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bila ada tempat air atau tempat makanan, orang Arab menyebut ina, dibuat daripada emas, maka mereka menyebut ina'un zahab, bejana emas. Tapi bila ada bejana itu dari besi ataupun daripada perak, lalu kemudian dia dibuat emas pada bahagian luarnya, tapi dalamnya bukan emas yang asli, yang original, maka orang Arab menyebut ina'un mudajjal. Diguna kata dajjal untuk menunjukkan dia bukan original, tapi dianya adalah palsu yang tidak ada keaslian di dalamnya. Oleh sebab itu, maka untuk membezakan antara Al-Masih Isa ibnu Maryam dengan Al-Masih yang bukan Isa, maka diguna kata dajjal, Al-Masih ad-Dajjal. Dan hampir semua nabi-nabi mengisyaratkan supaya terselamat umat. Bahkan mereka pun menyebut ada yang tidak percaya kepada Al-Masih, diguna kata istilah Antichrist, kerana ianya tidak percaya kepada Isa ibnu Maryam. Maka bentuk rambutnya sama seperti orang yang baru saja terkena air hujan dan meneteskan air pada hujung rambutnya. Lalu kemudian bentuk rupa wajahnya pun sama. Dan kuasa dia pun sama. Dia tunjuk kepada langit, ya sama imtiri, wahai langit, turunkan hujan. Lalu kemudian turunlah hujan. Dia tunjuk kepada bumi, ya ardi umbuti, wahai bumi, tumbuhkan tanam-tanaman. Maka tanam-tanaman pun tumbuh. Lalu kemudian dia tunjuk kepada seorang pemuda yang dia potong dari ujung kepala sampai kepada bahagian dada. Lalu dia tunjuk untuk hidup kembali. Ya mayyit qum, wahai mayyit qum, tegaklah engkau berdiri. Maka ia pun hidup tegak berdiri kembali. Orang menyangka dia adalah Al-Masih Isa, kerana Al-Masih boleh menghidupkan orang yang mati menjadi hidup kembali biiznillah. Wa uhyil mauta wa ukmiul abrasa. Aku dapat menyembuhkan orang yang kena penyakit baras. Lalu kemudian menghidupkan orang mati, wa uhyil mauta biiznillah, tapi dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang tidak ada iman dalam dirinya, dia tertipu, maka ketika itu ia pun mengikut. Sedangkan orang-orang yang beriman, maka dia selamat daripada itu. Maka Nabi SAW mengajarkan supaya kita terselamat daripada Al-Masih ad-Dajjal ini. Sebelum salam kita membaca doa ini. Qabliyah maghrib kita baca 1 kali. Salat maghrib kita baca 1 kali. Ba'diyah maghrib kita baca 1 kali. Qabliyah isya 1 kali. Salat isya 1 kali. Ba'diyah isya 1 kali. Itu baru malam ini saja. Dari subuh tadi, tahajud malam, witir, ditambah duha. Berapa kali minta perlindungan kepada Allah. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Kemudian dianjurkan untuk menghafaz ayat 1 sampai pada ayat yang ke-10. 10 ayat awal daripada surah Al-Kahfi. Diamalkan setiap hari, apakah malam atau siang hari. Begitu pesan daripada Syekh Ali Jum'ah, mufti Mesir yang lama. Beliau dalam salah satu muhadarah tazkirahnya mengingatkan umat ini untuk menghafaz, mengajarkan anak-anak supaya membaca, menghafaznya.
Guru-guru di sekolah amat sangat dianjurkan supaya anak-anak murid menghafaz, membaca setiap hari, baik pagi, petang ataupun malam hari, supaya terselamat daripada fitnah Masih Dajjal. Sedangkan untuk amalan setiap malam, ada amalan setiap waktu, yaitu sebelum salam, selepas tasyahud. Ada amalan setiap hari petang malam, yaitu amalan menghafaz dan membaca 10 ayat awal surah Al-Kahfi. Ada pula amalan yang dibaca setiap hari atau malam Jumat. Man qara'a surat Al-Kahfi, sesiapa sahaja yang membaca surah Al-Kahfi, hari Jumat, pagi Jumat, petang Jumat, subuh Jumat, atau malam Jumat, adha'a lahu min nur, Allah akan menerangi ia dengan cahaya ma bainal jumu'ataini, dari Jumat ini sampailah ke Jumat hadapan. Bagi yang sudah membaca dan istiqamah dalam mengamalkan ini, alhamdulillah. Bagi yang belum, maka kita memulai. Maka orang yang tiada mampu membaca, sekali baca selesai, maka ia boleh baca 2-3 muka surat, lepas itu dia baca malam. Kerana Nabi SAW tidak mengatakan mesti malam. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ah. Makna yaumal jumu'ah, boleh dia baca petang, boleh dia baca pagi, boleh dia baca malam. Adha'a lahum min nur, Allah berikan cahaya. Ini salah satu juga cara usaha untuk mendekatkan diri kepada Allah dan terselamat daripada Al-Masih Dajjal. Mengapa Allah menciptakan Al-Masih Dajjal? Mengapa Allah ciptakan ini Dajjal? Ini adalah ujian. Ahasiban nasu ayyutsraku, apakah manusia itu menyangka mereka ayyutsraku, dibiarkan begitu saja? Ayyaqulu amanna, mereka berkata kami beriman, wa hum la yuftanun, padahal mereka belum diuji. Fatana, ujian. Bila kita menemukan batu, kayu hitam, kita tak tahu apakah ini sampah atau ini emas. Kalau emas, maka dia mesti fatana, diuji. Menguji emas, dibakar dia dengan api. Manakala kita bakar dengan api yang amat sangat panas, meleleh, hilang hitamnya, tanpa cahayanya, berarti dia emas. Sedangkan manusia diuji dengan kematian anak, maka saat itu dia bersabar. Diuji dia dengan harta, maka dia bersabar. Diuji dia dengan kehilangan, maka dia tetap bersabar. Tapi manakala diuji dia dengan Dajjal, saat itu dia tidak termasuk orang-orang yang lulus ujian Allah Subhanahu wa ta'ala.